Faix taux loz sai bienh se faaux cing, faix taux zunh sai dangc se faaux suonc, faix taux zengx mengh sai jiex ziouc se faaux sai. Maiv gaengh mborqv jaux, maiv jaux duqv nor, duqv maah. Ov, jiex jauv naaic. Zinh dorng faaux aqv, zeiz lorqc. Haaix, a'hneiv duqv buangh mbuo kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv norm video naaiv yie oix ziux diqv dien mbuo Iu-Mienh nyei 文化 orqc. Mienh gorngv yietc nyungc 民族 maaih yietc nyungc nyei 文化 nor, mbuo Iu-Mienh maaih camv nyungc 文化 nyei. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux din daaih. Gan zengv nor, se norm video naaiv yie oix ziux mbuo Iu-Mienh nyei 唱文 wuov ninh fungc deix norm zoux nor, se yie oix ziux daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc. Yie dongh naaiv hnoi naaiv yie maiv nangc maaih ziangh hoc daaih yie ziux maiv duqv yiem guaan taux dueiv. Maaih deix baav, maaih douc baav, douc baav hnangv nor yie oix longc zunv daaih ziux bun yietc norm video daaih bun mbuo kaaix yietc zungv mienh muoz mbuo yiem baeqc norm dorngx, meih norm dorngx mbuo zungv duqv hiuv duqv, duqv mangc kaaix orqc. Ziux maiv duqv nzengc yiem guaan taux dueiv daaih nzuqc baav mbuo mangc mv buatc guanh yie ziux duqv douc baav daaih bun mbuo zungv mbuo se mangc kaaix se yie mbuo naaiv. Ninh mbuo gorngv 唱文 wuov se ninh se fungc deix nor orqc. Maaih douc baav ninh hnangv meih mbuo nyei dorngx maiv hnangv oc. Aengx gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo buatc liuz nor, meih mbuo buatc norm video zoux daaih yaauc nyei nor, meih mbuo aengx siev zengv zaah norm buoz-ndoqv nyei bie aengx caux zengv ndau maaih norm nzangc siqv wuov, ndau gorqv maaih norm nzangc siqv heuc zoux subscribe nor wuov, meih mbuo tengx zaah zengv aengx caux zengv mv duqv la'kuqv share norm video bun camv mienh muoz deix duqv mangc oc, duqv hiuv duqv se mbuo Iu-Mienh maaih camv nyungc 文化 orqc. Laengz zingh hitv cingv taux meih mbuo kaaix mbuo caux yie mbuo mangc kaaix dongh mv deix gauh gong se ninh se fungc deix nor. Guaax jaax zuqc nyanc jienv naaiv mbuo nyei. Feix maanc baeqc maanc ndeic, juangc baengh o zungv. Baeqc taux sai namx sienh mbuo zorqv daaih njaaux loz zoux gunv baeqc taux ong mbuo ziouc se baac guai, baeqc taux diex mbuo ziouc se baac wangc, baeqc taux nzuonx yiem bietv guei bietv jauv huv yiem, bietv jiuv bietv louh yiem yangh daaih diev leiz. Baeqc taux loz sai bienh se baac cingx, baeqc taux zinh baeqc dangc se baac suonc, baeqc taux zengc mengh sai diev ziouc se baac doic, baeqc taux haengh gorngv tunv bouc yiem yangh sai diev dangc se baac suonc, baeqc taux bietv jiuv bietv louh yiem yangh sai diev, baeqc taux loz sai bienh se baac mbienc, baeqc taux zunh sai bungx se baac liemh, baeqc taux zengc mengh sai diev bienh se baac mbienc, baeqc taux haengh gorngv zunv bouc. Tongx taux yangh baan jiu dauh baeqc baan, tongx taux yangh horc jiu dauh noic horc jiu leiz dauh. Tongx taux ziouc sic dauh loz ziqc nyiemc buonc sing dauh zaangc dongh gueix baengh baengh, jaax jiex tutv lorh mbenc laangc ziqc dunh gueix ih daaih, yaac gaengh haengh jiex faam-gorngv louh dauh maiv gaengh duqv benx beiv kuaaiv zingh muonc haengh zaangh haengh ndie, faam-ziuh muonc yie duqv baengh bun jaax yangh mbei sou nyuoz. Yienh jiu zeiv mueiz loz dingc noic leiz, loz jaa loz buangh loz gapv loz yienx loz nqaai loz neic leiz dauh. Ziouc baac yaac beiv cingx daaih morc zeih morc naanc, ziouc sic dauh loz ziex nyienx buonc sin daauh zaangc. Benx zeih benx nquenc benx jaa yangh mbeix sou nyuoqc laaix ngaih ziqc zeih baengh wuonc. Cingx daaih kiv benx yaac hnyangx kiv zuiz yiem cuaix meix jiem cauv dauh meix ciouv cunx bouc yaac haengh. Jaax-ziouv eix yuoqc yaac nzaanh dimv yuoqc yaac biux jaax-ziouv. Jaax-leiz ndau sai muonc guaav diuv weic nyieqc leiz ndau sai muonc guaav guaav zongx pin cuonv ziouc sic buonc sin daauh zaangc. Biux nyuoqc laanh nzaanh jangx ziouc nyieqc dongh orn longc jaax-ziouv zingh lorh mv sai haengh taux jaax muonc daauh zaangc. Tengx nanc ziouc sic dauh loz ziex nyienx buonc sin daauh zaangc borqv cangv mengh wuonc cou nzaangc faam wuonc cietv mbaeqv wuonc luoqc aengx buonv buonv leiz leiz wuic dauh nzuonx mingh ih hnoi jaax-ziouv ziouc ninh mbaih nyutc. Ziouc nyutc mbaih weic mbaih duqv kuv zeih liangx nyatv zuqc sai fuqv wangc. Dangh nqaeqv tutv nqaeqv wuonh nzuonx ziex nyienx ziouc sic cuotv seix ndaauv liemh. Tongh nyienx ziex nyienx jaax-ziouv maaih kuv maaih diemc maaih tauv sai namx jaax muonc daauh zaangc fingx cingv sai diev hoqc cingv sai namx. Sai namx yaac gaam nqaeqv ei zoih fiem jiepv ninh laengz nyouz beiv yienh zaux maaz haengh tauv baac daav jaax muonc daauh zaangc. Dongh tengx kuv doic daauh zaangc ziouc fin sai namx deix zaangv sai namx yiem yangh sai diev zunc sai. Loz njaaux zoux buonv yie sai yienx dongh daaih fin daaih zaangv ziex nyienx ziepc nyeic fin gox baeqc horc fin nyangc. Sai namx cin cin sai yie maanc maanc sai diev wuic dauh nzuonx mingh dongh baan weic houc dongh baan hiepv lingc. Weic houc sai namx buonc sin daauh zaangc buonc buonc leiz leiz. Tengx nanc ziouc sic dauh loz ziex nyienx buonc sin daauh zaangc sorqv caangv mengh wuonc cou nzaangc faam cietv mbaeqv wuonc luoqc aengx wuic dauh nzuonx mingh bouc jiex hongh jouh yietv mingh bouc jiex baeqc jouh yietv mingh bouc jiex hapv jouh yietv mingh bouc jiex buo mingh baeqc bouc longx bouc jiem jouh. Buonc nanc ziouc sic dauh loz ziex nyienx buonc sin daauh zaangc mengh wuonc cou nzaangc buonc buonc leiz leiz. Wuic dauh nzuonx nor Mbuo yangh mienh duqv ginh zipv duqv wuic nzuonx jaax muonc daauh zaangc jiu baav mv sai maaih zeiv tiux nqoi. Maaih naanc tengx nanc ziouc sic tiux nzaanx tiux jiex cietv zeih tiux jiex butv naanc sin zong mouc kaav kaux mongh. Yiem ganh tim kaav tiux zong mouc leiz kaux mongh yiem ganh tim leiz. Tim nzuonx zinh ninh ziqv kaav maanc ninh ziqv leiz maiv jiex faam-ziuh. Yietv cietv guai nzuonx ziouc mingh baac. Dauh hungh ninh suotv dauh suotv ninh hungh bun ninh ziouc sic kiv benx youc hiaangx kiv sic youc diemx. Caux dauh youc qiu cunx bouc youc haengx siou cuotv yangh mbei sou nyuoqc. Laih ngaih ziqc zeih baengc mbienc siou cuotv mouc longc zaqc nzauh huaang ngaanc lueic. Buo mienh kiv benx youc hiaangx kiv suiv youc diemx faam wuonc cietv mbaeqv buoqv baav ziouc sic dauh loz ziex nyienx buonc sin daauh zaangc. Yietv nyei dorng qiux yie leiz dongh zueiz. Haengh duqv jiex tin mbueiz duqv jiex leiz nzueic sin zaangc gunv nzueic longc dongh leiz haengh. 4 năm baaix guoqv daaih yietv, 4 mbuo baaix guoqv daaih nyeic, 4 năm baaix guoqv daaih nyeic, 4 mbuo baaix guoqv daaih samv. Cuotv baav yiem yangh sai-diex liouh linh fangx tengx baaix bungx baav samv yietv nzoih yietv nzengc. Houv laanh jangx baav caqv yaac baav cox yinh ninh youv sinx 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 youv minv suv guv yinh cien suv naanh fih hoc. Buonv zinh dauh zaangc buonv zinh leiz leiz. Sai naamh aac, maiv tov haaix ziouc yaac tov haaix ziouc. Tongx taux cietv ziouc, batv ziouc, ziouc, tongx taux yaac faanh jiu dauh baeqc faanh mueiz, tongx taux yaac jiu dauh noic horc jiu mueiz leiz dauh. Tongx taux ziouc sic dauh loz ziex buonv dauh zaangc dongh guei baengh baengh qaqv jiex butv lorz nqen laangz. Ziux yie cui guei yie daaih nyaam gaengh haengh jiex faam gorngv louh dauh maiv gaengh cuotv zatv beiv baiv jiex. Haengh zaangh haengh njiec faam ziux muonc njiec duqv baengh baac siev banh jaax yangh ei zinh zeiv baengh njiec. Cingx daaih kiv banh yaac hiaangx kiv sueih yiem fai meix jiem caux dauh meix ciouv cingx bouh yaac haic. Jaax-ziouv yaac zaangh yaac diuc jaax-ziouv jaax-leiz ndau sai muonc guaav fiuv weic. Yie leiz ndau sai muonc guaav guaav zorngv pin cen dauh dauh dangh. Duqv jiuv dangh liuz, ziepc maanc piu liuz, laanh nzaangc jangv jiu nyieqc dongh yaac beiv daav lorz haiz dingc. Faam caa louc dauh yaac beiv daav lorz haiz bungx beiv caa mueiz daav lorz jaaix dingc jaaix horngc. Jaaix caa jaaix ov leiz dauh baac yaac beiv daav lorz lorngh deix cou lorngh baeqc deix bung baac yaac beiv. Baaix siqv, baaix siqv, baaix siqv, yaac baaix siqv, 听你 wanv baac baaix siqv, cou jiu luc, baaix siqv, baaix siqv, baaix siqv, baaix siqv, baaix siqv, cuotv li haaix dongh, cuotv li haaix dongh. Cuotv li haaix dongh, cuotv li haaix dongh, cuotv li haaix dongh. Baaix siqv haaix dongh, baaix siqv haaix dongh, baaix siqv haaix dongh. Cuotv li haaix dongh, cuotv li haaix dongh. Cuotv li haaix dongh, cuotv li haaix dongh. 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 Li wuonh dongh zuonx, tov taux ziqc ziouc baac fuqv, ziqc ziouc baac yienx, tov taux lauh wuonh biei zuqc lorngh mbaeqc dingc fangx, tov taux zien gueic morh njien guanh gorx ziouc weic morngh zungv lui-ndorv, tov taux ziouc sic buonv zien tov ziangx zuqv jing zuqc ndorv zuqv haih orn zuqc waac lui-ndorv, lui jing zuonx laaih baaix siqv, zuonx laaih beiv div, zuonx laaih baaix siqv, laaih baaix siqv, laaih baaix siqv, baaix siqv, baaix siqv. Li wuonh dongh zuqc ninh longc zuonx, tov taux ziqc ziouc baac fuqv, tov taux lauh wuonh biei zuqc lorngh mbaeqc dingc fangx, tov taux dauh se, tov taux buonv zien tov se, beiv div beiv laaih, baaix div baaix laaih, baaix div baaix laaih, baaix div baaix laaih, baaix div baaix laaih, baaix div gaax sen kuv naanh jienv tongx caux gong jienv tongx caux zuqc, ih yangh suv fuqv suon daaix suv houc daaix suv borqv beiv borqv caux lauh suv dingc suv jienv suv houc suv dingc suv caux, weic huox suv naanh buonv sen tov caux siqv caux siqv suv naanh, jaax wuonx suv wuonx, beiv wuonx suv wuonx, youz wuonx wuonx, singx nouz nouz wuonx yaac houc zouv wuonx singx nouz zuov deix, njien wuonx yaac houc beiv wuonx singx, haav wuonx singx nouz singx ziex ih laaix duqv deix zuov deix dauh zuov deix dauh jaax dauh zuov dauh yiem cuotv deix duqv baengx fangx doic. Fangx zaangc nduov horc baav song singx nouz jienv doic, tong gong jienv tong oc. Hei laengh sai laangh jienv dauh fuqv horc sai laangh jienv weic yaac siou yaac siou fuqv horc fuqv Jiu baav sai laangh sai maaih deix, jiu baav maaih laangh jiu laangh jiu zong mouc kaav kaav hoc, jiu kaav jiu zong mouc kaav hoc. Naaiv kuv dien zaqc. Lorz saav zuqc mangc gaax ga'ndiev maaih maaih oc, lorz wuonh oc. Nongc gaengh mbuov nyei. Ga'deix ga'deix, zorqv zeiv loh. Duqv nyei, hnangv naaic yie kaeqv. Norm zeiz, uv, norm zeiz aqv. Uv, lauh nyei. Lauh lauh, o, naaiv. O, naaiv, naaiv, naaiv. Naaiv, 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 gaengh nzimh naaiv. Ndau naaiv kuv aengx bienx hnangv. Naaiv. Maaih nyei. Naaiv mangc gaax nor zeiz nyei. Mangc gaax nor zeiz gaengh nzimh nyei. Kuv nyaac daic mbuo. Zeiz mbuo. Zeiz nyei. Bun ndau sai dimc. Maiv lorz ndau guaix duangv. Lorz kaax nor ga'naaiv ndiev hnangv aac. Nor tongx ndiev naaiv. Lorz duqv i buo nor se duqv maah. Wuonh. Ndungv wuonh maah. Wuonh se oix zuqc. Nor se zeiz maah, nor se gu'nyuoz maah. Nor se wuonh aqv. Gaengh nzimh zungv duqv maah. Meih maiv nanv zeiv. Meih mv gorngv. Mbuo mv gorngv zeiv ninh nanv zeiv nyei. Nor se ninh zinh dorng nzuonx naaiv oc. Zinh saqv dongh nor. Zinh saqv se nor. Nor ninh daaih taux ndau daaih ni. Maiv gaengh mborqv jaux, guaih jaux duqv nor cuotv maah. Ov, jiex jauv naaic. Zinh dorng faaux aqv, zeiz lorqc. Ih norm maiv nor aqv. Ih norm duqv zinh dorng faaux bieqc naaiv naaic. Gu'nyuoz. Duqv fai? Hitv duqv bieqc biauv. Mingh laangh gaax ndau bieqc aqv.